No nii, siin on mul siis üks põnev CNC pink, mis on kahe süsteemne. Et samasse pinki on kokku pandud siis frees 5,5 kilovattine ja plasma 100 amprine. Ja ta ongi siis nii-öelda nagu kaks ühes, et siia selle töölaua peale saab tõsta siis plasmavanni. Ja plasmavann koosneb kahest tükist, et kumbki tükk on siis pool töölaua pikkusest, et praegu on siin näha, et üks pool vannist on siin siis peal ja siin on ka mõned nii-öelda lõikekatsed juba tehtud. Et see toiteallikas on siin. Proovime siis kõigepealt näidata CNC tööd, CNC freesi tööd tähendab. Ja et mul on siin arvutis Mac 3 programm avatud ja siia on juba laetud üks fail. Ja teeme siis selliselt, et kõigepealt paneme selle tööriista nulli paika. Nagu ikka, tal on siis olemas automaatne nulli kõrguse seadmine. Et paneme selle tableti siia alla. Umbes õige koha peale katsuks panna. Nii. Ja siis Mac 3-st tuleb vajutada siis tööriista kõrguse seadmise nuppu. Tool Zero siin ta on. Liigub ettevaatlikult alla poole. Nii, leidis nulli. Ja selle koha peal on siis nulli õigeks pandud. Ja nüüd laseme programmi käima, vaatame, mis juhtum hakkab. X0 ja Y0 on mul juba õigeks pandud. Et need panin eelnevalt ja vajutame siis nuppu start. Püüan siis natukene selle sama masina plasma poole tööd ka dokumenteerida, et nagu näha, siit on see arvuti nüüd eest ära võetud ja töötame hetkel plasma poolega. Plasma poole juhtimine käib siis selles ja eraldi kontrolleriga, et mis siis suudab arvestada ka plasma kõrgust või plasma nagu pea kõrgust ja seda ise automaatselt reguleerida. Et siin hetkel on ekraanile pandud üks selline joonis ja nullid on juba paigas. Oma kõrguse nulli ta otsib enne programmi alustamist automaatselt välja. Nii et idee järgi, kui nüüd seda rohelist nuppu vajutada, siis peaks ta tegema sellise flantsi. Mõõdud ma panin enne kõik programmis juba paika, nii et vaatame, mis juhtuma hakkab.
korra, mis karul kõhus ka on, et, et nagu öeldud, see on siis kahesüsteemne pink, frees ja plasma ühes seadmes ja ka osa elektroonikat on siis nagu mõlema jaoks eraldi, et, et kui näiteks esimene kapp siit nüüd lahti teha, et siis siia sisse vaadates, siin on näha siis pealüliti, siis see suur valge blokk on spindli sagedusmuundur, 5,5 kilovatine spindel ja vastava võimsusega sagedusmuundur, siis ka päris selline suur karp. Ja siin all on siis näha spindli reostaat, et mis siis nagu spindli peatamisel selle vabaneva energia siis nagu kinni püüab. Nii, paneme selle poole kinni. Kui nüüd liikuda üle teisele poole, siis tegelikult teisel pool on veel samasugune kapiuks. Need haagid ka lahti. Ja siin on siis näha kaks toiteblokki üleval. Siis on juhtmete ühendused. See karp on siin siis vasakul Mach 3 Motion Card on ütleme spindli juhtimine programmist. Ja all on siis mootorite toiteblokid, veomootorite toiteblokid, neid on siis 4 tükki. Ja kui näha praegu masin töötab siis plasmaresiimis, ehk 3 toiteblokki on aktiveeritud ja kõige parem poolsem on välja lülitatud, kuna plasmaresiimis on siis selle plasma peakõrguse juhtimine toimub eraldi. Nii, ja üleval on veel üks kapp. Ja siit pääseb siis selle plasma kontrolleri taha küljele. Et siin on siis eraldi ühendused. Ainult just konkreetselt plasma juhtimiseks. Antud pingil on olemas ka vaakumlaud terves ulatuses. Et siin on siis näha need vaakumlaua sooned. Ja siit, kui üks kork ära võtta, siis siia saab, siin on siis see vaakumi nagu tõmbe koht, et, et neid saab eraldi juhtida, ka soone saab eraldi juhtida. Ja samuti on siis sellised hübriidmootorid sellel masinal, et, et mis on siis mitte tavalised sammootorid, vaid, vaid juba järgmine tase.